Oras mari ita saluhut na paparan ni uputa raja rumah hole. Nang dia pe ita marenganan. Saunari upaboto kami majolo songo dia nau di karejo di padeta laho manga renovasi tugu parsada di paparan ni uputa raja rumah hole. Na parjolo sahani mengenai tugu nunga sidung di paturena sida. Jalan nunga langsung dicet, digijang warna merah, di lingkaran nan warna birong, do tiang naon warna botar, sesuai itu warna ni kita halak batak. Mardomu tisima kita saduhutna adong akausulan, molon yan terbuka mau pagar naon asa songon na lapangi mana berengon, jala lantai naon sesuai pakata itu padeta ikut di keramik maon yan nama saya yan rencana ta ikut pakai paving block do alai manur padokon ni padeta olo tugu raba-raba molo di paving block ibana taringo tu rumah-rumah nama saya kita padokon ikut di gorga alai di diskusi kami do padeta molo di gorga ibana on ikut di lotti ibana na sida sanksi molo di lotti kon ati bihaga be mariga tonan non atap non ala nido tuhamuna manang tuita salu na popane putta asado sorohatta manang masongo dia ba na taon ima songo badan ni tugu taon na padua hom musena urencana kami nian jala godang usulan molo di sonyan keliling ibana berupa tangga manyak tamai non alai songna oro nakaning on dibuka mau sude tiangon asa plong mana berengon jala unang songon na met berengon tugut taon na patuluh musim mengenai nyon na masa itong tarokon ikut di paving block rot pade tamadoko tumago do dicor ibana on do simin asa unang tubuh rabba taringot titiangon memang sengaja don tabaen molo usulan namin yan omma pagarna jala rencana nga dison pagar berupa gereja ma rencana nami alai do srohatta songo dia ma benudi ba asa tabai be padapota na patuluhon taringot tu padapot muna manang usulan ni aka pangaratto na ito bainota sada inganan ni panuratan ni tarobo yung may hubay kami alay lang di palester padeta rupion waingon ala sesuai itu dana na hurang naso harus sudah rupi lunggu-lunggu makirim songo dia panupayong nasida tu renovasi ni tugu tahun na patuluhom muse yon nga hubay bidak kami ngonon do cara gotong royong mados bidang yon kiri do kanan jale bolo binereng memang tugu tahun nga songon na ubaga berengo sian na parjului ima taringot tu lokasi ni tugu tahun jala taringot tu tembok mulu dalanon dalam masuk di bidang kami don hira-hira sa meter sian na parjului jala nunga baga berengong memangon jala tembokon langsung go di pakai tiang dohot di pakai aro guarate dicor ribana asa unang kereta kibana mulu disakit tinggiana hira-hira lebih hurang 4 meter dison lebih hurang 2,5 meter songonima progres kerja ni padeta molo pe humurak kami selelengon di parkarejoan manang dakula pro kami jalo-jalo songo dia nang di tukang padeta masih jual mahita kamang alana hami arong kerepota sawati jala hami sadi kurang sehat na 3 bulanon songoni mau pasatami tita salehutna jala tuhamu pangratto nami mulugunyan alanung alang be bahan
nanaing zaman ni padeta habis dana jalan lapor kami secara terperinci bana asa tabai bema jolo pada pota jalan mulubu itu hau para tonami sesuai itu hasil ni rapota na masa itu donatur asa nang sopat deta lana nunga dua minggu nung sopat deta alani na suarung bahata songoni mas paboto kami tuita salutna horas mau lihat